Eesti on arenenud infotehnoloogiaga riik. Meie saavutused selles vallas on äratanud tähelepanu kogu maailmas, kuid see tähendab ka haavatavust küberruumi kaudu. Kõige haavatavad on elutähtsad valdkonnad, nagu elekter, poes joogivesi, side, telefon, transport, aga ka valimised. Elu on näidanud, et rünnak ühe riigi vastu levib väga kiiresti teistesse riikidesse. 2007. aastal tabasid Eestit küberrünnakud, mille Eesti tõrjuda suutis. Seejärel hakkas Eesti veelgi sihikindlamalt välja arendama selle alast kaitsevõimet ja jagama oma kogemusi liitlasriikidega. Tallinna rajati NATO küberkoostöökeskus, mis sai NATO täisvolitused ja rahvusvahelise sõjalise organisatsiooni staatuse. Eesti seisab NATO eesliinil. NATO küberkaitsekeskus on pikaajaliste pingutuste vili ja sündis ta sellele vundamendile, mille rajasid tiigrihüppe ja Eesti ID-kaard. Küberkaitsekeskus kriipsutab alla Eesti juhtrolli küberkaitses. Tegelikult ei ole see ala, kus mängib riikide suurus või väiksus, vaid siin mängivad ajud ja Eestil on küberkaitsele väga palju pakkuda. Infotehnoloogiline võidurelvastumine ei lõppe tõenäoliselt kunagi. Eesti kavatseb selles võitluses jääda liidrite hulka. Seisma jääda ei tohi.